Sõput. Vasak kaks tugev. 180 parem kolm. Tuleb põlevad. Parem kolm, parem neljaks. Asfaltile. Oi. Parem neli asfalt, 50 vasak üks. Oi kui jah. Tere ilus. Vasak üks, 80 vasak üks. Vasak üks. 80 vasak üks, läheb 180 parem üks. Või teis välja minna rääkida. Parem üks, 250 vasak kaks alla. Parem üks, 250. Vasak kaks alla. Vasak kaks alla, 270 parem kolm. 270 parem kolm, takistus sees. Parem kolm, takistus sees. Ja vasak üks tugev, takistus sees. Vasak üks tugev takistus sees, läheb 200 vasak viis. Vasak viis ja parem null. Tubli. Parem üks. Üks prose on eest lahti. Parem üks, 90, vasak üks. Parem üks. 90, vasak üks, takistus sees. Üli piks on see maailma kõige pikem, vasak üks. Vasak üks, 70, parem null. Parem null, 60, parem kolm. Takistus sees. 100, vasak kolm, tugev. Vasak kolm tugev, 70, vasak kaks. Vasak kaks. 80, vasak kaks. Vasak kaks. Parem kaks. 150, parem kaks tugev. Parem kaks tugev ja vasak kaks tugev. Parem kaks tugev, 180, vasak null. Tubli. Tõra, kui hästi peab. 180, vasak null ja parem null. Vasak 0, parem 0, 50, vasak 4, palli tagant. Kas ma karjun või? Ei, hea. Ma kardan. 50, parem 3. 50, vasak 5. Vasak 5. Kivi aed väljas. 60, parem 1, pikk. Parem 1, pikk. Ei ole, ei ole. 90, ei okei. Vasak 4, parem 4 oli see. Okei, see oli vasak 5, siis on parem 2. Parem 1 pikk, okei, parem 2. Parem 2, 110, vasak 2. Vasak 2, 70, vasak 0. Vasak 2, 70, vasak 0. Vasak 0, 200, parem 1. Parem 1, 50, parem 1. Parem 1 ja vasak 2. Vasak 270, parem 4 tugev. Parem 4 tugev. Parem 4 tugev. Läheb 70, vasak 4 tugev. Vasak 4 tugev, 200 finis.